Présenté ce soir. Celui-là, il commence à être assez ancien, 2012. J'ai fait un retirage très récent, un petit retirage comme ça. Il s'appelle Poésie incomplète de Régis Belleuil. Régis, je rigole parce qu'en fait, il a arrêté d'écrire depuis. Donc, c'est incomplet, mais voilà, c'est pour le moment, c'est fin du mois de publier. Hein, voilà. Il vit à Nancy. Et donc, bon, lui, je l'ai connu un petit peu avant. Après, il a publié ben, j'avais vu un article sur lui dans une revue, je me rappelle. Et quand je suis arrivé à Nancy, ça a été une des premières personnes que j'ai rencontrées là-bas. Et donc, on est vraiment devenus copains. Régis Belleuil, c'est illustré par Mathilde Dartige. C'est un recueil de fin 2012. Bon, c'est un petit peu une poésie qui est différente de celle de Marlène Tissot, mais ça peut rappeler un petit peu. En fait, c'est aussi un exercice de simplicité, parce qu'évidemment, je ne vais pas m'étendre là-dessus, mais bon, c'est facile d'écrire compliqué, en fait. Quand, au début, on pense que c'est super quand on écrit compliqué, puis après, au bout d'un moment, on découvre des fois la vertu de la simplicité. Alors, bon, est-ce que c'est trop simple ou pas, ça c'est autre chose, mais voilà, je sais que de sa part, c'est un exercice de simplicité, d'essayer de saisir les choses, enfin, peut-être une réalité, vous voyez. Jalousie. Visite impromptue à ma porte de ton sourire mutin. Déjà une semaine depuis ton départ, depuis ce dernier échange de regards. Je t'emmène au restaurant, je parle, tu ris. Ensemble, nous jouons à la perfection la comédie du bonheur. Puis le jour se lève et la fête se finit. Tu montes dans ta voiture, qui s'éloigne puis disparaît au coin de la rue. Oui, c'était une heureuse soirée, mais mon sourire se transforme en grimace lorsque je me remémore que ton corps frémit parfois sous d'autres doigts. Un deuxième texte de Régis. Nostalgie. Comme un irrépressible besoin de se recueillir en silence sur la tombe du passé, de revenir sur les lieux autrefois fréquentés, de parvenir à ranimer 2 ou 3 émotions périmées, de tenter de retrouver la même rue au large trottoir dallé de grès, la même école où résonnent encore mes rires d'hier, le même parc où petit j'aimais à me prendre pour ce que je ne suis pas devenu, la même église dont les cloches m'interdisent d'oublier que le temps s'est écoulé. Oui, le temps presse de se souvenir que rien n'a changé, mais que tout est autre. Merci. Je termine le panorama des éditions. Si tu souhaites lire quelque chose, moi, voilà, j'ai fini de lire pour ce qui est de ma part. Je vais juste peut-être lire un texte. Vous aurez une idée assez complète de ce que, puisqu'il y a tous les recueils qui sont représentés. Voilà, différents styles. Tous les recueils. Ah, il y a le premier, mais le premier, c'était j'ai essuyé les plâtres avec Fabrice Marziolo, on a fait un tout petit tirage. Il m'en reste quasiment plus, la partie riante des affreux. Des textes à toi, c'est ça? Comment? C'était des textes à toi, non? Oui, il y avait des textes à moi. Oui. Donc celui-là, je l'ai même pas retiré, celui-là. C'est pas, bah, je l'ai un petit peu renié, ce texte-là, je crois. Bon, voilà. Puis c'était le tout premier, donc c'est l'exception qui confirme la règle. Autrement, vous avez tous les recueils qui ont été mis. Moi je l'ai. Tu l'as, toi, hein, c'est un collector. Hein. Ah bah attends, faudrait que je te le fasse signer. Et pour finir, je vais vous lire tout simplement le poème éponyme du recueil, qui s'appelle L'adieu au loin, qui est un poème un peu fleuve et qui pour moi achevait une partie de vie, on va dire. Aurore parvient, et ce sans parangon. L'écoulement moribond d'un torrent si vide, il m'emporte dans sa vague lente. Je ne conteste pas l'acte de mes nuits. Moret sous le fort, soupe et son étang, ces scènes qui tout transportent, en manche, le flot forestier, déverse sur 100 arpents, abreuve, emporte, abreuve s'enclenche. Adieu, loin vénérable. Le loin, c'est une rivière qui dessert la Seine au niveau de Fontainebleau où j'habitais. Adieu, monument d'onde. Page, je rentre dans cette ville où tu traces en scène parcelle de ton flot, mais je sais te connaître entre 2 ponts ou 2 passants. Loin, tu t'éclipses. Je ne regrette ni ton flanc, ni ton ombre. Sous les chaînes séculaires, je gis à nouveau, et sans grogner, je bois la mélancolie. Mais il reste tant à faire.
Je me souviens du silure du Rhône, de cette carpe, longtemps muette ici. Loin sais-tu, je ne me tais plus. C'est ta cause, ta harpe, je la dévore, je la happe, je te tue. Je te jure, loin, que je ne me noierai plus. Juré, tu n'es plus mon combat, ni ma une. Moi, guetteur, toi, vagabondant, ta crue. Nous, flagornant, à chacun sa buse brune. Les Thébains ont l'amour, leur est-il éternel? Jumeaux, les frères morts s'aiment et s'entraident. Nous nous fâchions souvent, parfois shrapnel. Je te laisse t'aimant, j'ai tiré mon plaid. Nos histoires dans ton lit s'espacent, distance comme tes vagues lentes, entre deux renforts qui portent lentes embarcations riantes. Dans ton corps, c'est mon toit qui eut tort. Je m'affaisse loin de toi, ductile rivière, je m'égrène et emporte un morceau de ton sol, et mon cœur voit, il reste accalmie, prospère, en rien que souvenir, un élan, prospère. Batelier, bateleur, traboule ta confluence. À Paris, une fragrance, ton camphre, ta déveine, monte net, mais retombe en France. Saint-Mamet, Champagne, ces poussières qui saignent. C'est un air d'accordéon, ce n'est pourtant rien d'extraordinaire, juste une mélodie, une bruine condensée, un ruisseau agité, et autour c'est la nuit qui s'enivre. Ou plutôt c'est la vie, c'est plutôt rengaine douce, mais inarrêtable, plutôt rivière mais forte, mais ombre ni lumière, ou plutôt fraîche, plutôt claire, transparente, mais eau qui court. Loin, attelé à ta scène, loin vif, loin lointain, élysion épuisée, végétale, berge, Seine, loin bleu, contrit, mais libre et rapide, vert fusain, entre mes doigts effrités, ton tresseau en persienne. Il est C'est bon. Bravo.